Nasaun Timor-Leste iha rikusoin naturál, tradisaun no kultura oioin ne'ebé espalla iha territóriu laran tomak. Tanba ne'e, komunidade sira tenke aproveita rikusoin naturál sira-ne'e hodi dezenvolve no promove sai sítiu turístiku, nune'e bele sai fonte ekonomia komunidade nian, no bele kontribui di'ak tebes ba rendimentu suku nian. Iha tipu ka konseitu turizmu komunitáriu lubuk ida ne'ebé bele aplika iha suku sira. Tanba iha poténsia naturál, hodi uza kultura no tradisaun sira ne'ebé hale'u, nune'e bele atrai turista sira. Suku ida-idak iha nia karakterístika úniku ne'ebé bele sai atratividade espesiál ba suku ne'e. Hanesan foho Rabilau lokaliza iha munisípiu Ainaro, suku Maubisse Vila, ne'ebé daudaun ne'e sai hanesan fatin destinasaun turizmu ba turista balun ne'ebé kurioza hakarak vizita fatin ne'e. Iha tinan 2021, sítiu turístiku ne'e hahú dezenvolve halo konstrusaun balu. No iha tinan 2022 inaugura ona husi governu. No daudaun ne'e fatin turizmu ne'e jere rasik ona husi autoridade lokál no komunidade sira iha suku Maubisse Vila. Rabilau mai husi liafuan Mambae, rabi signifika bainhira ita viajen mai Maubisse haree ba naroman, no lau signifika foho tutun. Iha Maubisse, liuliu iha suku Maubisse, iha aldeia 12, iha aldeia lubuk ida ke iha sira-nia poténsia tebetebes ba iha setór turizmu. Ami foti foho furak ida iha Maubisse, liuliu foho Rabilau, sai hanesan potensialidade ida ba atu bele dezenvolve setór turizmu iha ne'ebá, liuliu ninia natureza ida ne'ebé ke furak, i natureza ida ne'ebé ke kental tebetebes, ita haree hosi parte kultura nian mós, i fatin ida-ne'e, maske nia seidauk dezenvolve ho di'ak, maibé kuaze atrai ona ema lubuk ida hakarak bá halo vizita iha ne'ebá, liuliu ba sira ne'ebé hakarak halo camping iha ne'ebá. Entaun, hanesan autoridade, ita haree katak ita iha poténsia ne'ebé ke boot, ita presiza dezenvolve fatin ida-ne'e sai hanesan fatin turístiku ida ne'ebé aban-bainrua bele lori benefísiu ba suku Maubisse, no mós ba komunidade sira ne'ebé hela besik iha arredores ba iha fatin turizmu nian ne'e rasik. Iha tinan 2017, autoridade lokál iha Maubisse hahú halo kooperasaun ho komunidade sira, loke fatin turizmu komunitáriu ne'e ba públiku, hodi sai destinasaun ba turizmu komunitária no koñesidu ho turizmu relijioza. Maibé iha rikusoin naturál ne'ebé vizitante sira bele hetan iha Rabilau, ho nia natureza ne'ebé furak tebes iha matan. Hahú husi paizajen ne'ebé furak, ho nia anin ne'ebé fresku no malirin tebes. No iha tradisaun ho kultura, no mós iha produtu ai-han lokál husi komunidade sira. Aleinde ne'e iha akomodasaun ne'ebé kompletu, nune'e vizitante sira sei konfortavel bainhira hakarak vizita fatin ne'e. Fatin refere ita hahú iha 2017. Ida-ne'e ita foin mak hahú halo kooperasaun ho komunidade sira. I iha fatin ne'e nia ninin ba ne'e hahú uluk ho turizmu relijioza. Mas depois de ida-ne'e ita haree katak iha fali fatin seluk nia mós iha hela ambiente ida ne'ebé kapás tebes para bele dezenvolve tan turizmu komunitária naturál. Atu nune'e ema hotu-hotu bele bá iha fatin ida-ne'e. Entaun ita hahú husi 2017 ita tau ona prioridade, planu, no ita hahú dezenvolve ne'e iha 2021. Ne'e ita hahú hadi'a ona fatin refere, hadi'a kaza de bañu, estabelese mós kafetaria, buat sira-ne'e ita hahú dada bee, no prosesu lubuk ida ke ita halo, maibé ho ninia ambiente ida ke ita asegura nafatin ninia naturalidade, fatin ida-ne'e labele lakon. Tanba ida-ne'e mak ita hahú to'o mai iha ohin loron. Rabilau hanesan sítiu turístiku komunitáriu úniku ne'ebé oferese ba turista sira ho nia pakote. No turista sira iha disponivel hodi haree konseitu turizmu oioin. Hahú husi turizmu relijioza, turizmu kultura, turizmu natureza, no turizmu kulinária. Iha ne'ebá ita loke loroloron, tanba fatin refere sei hela konstrusaun, ne'ebé ke seidauk remata, maibé ita nakloke ona, ita nakloke ba sé de'it mak hakarak bá. Tanba ita sei hein hela mós iha dekretu-lei balun husi ita-nia governu, liuliu husi liña Ministériu Turizmu nian, ke aban-bainrua sei estabelese kona-ba taxa sira ne'ebé bele tau iha fatin ne'e. Entaun, até à data ita seidauk halo kobransa, maibé só ema sira ne'ebé vizita ba iha ne'ebá ne'e ho sira-nia vontade rasik, ho sira-nia kontribuisaun balun ne'ebé sira bele husik hela ba komunidade sira, atu nune'e komunidade sira nafatin tau matan hodi prezerva ambiente iha fatin ne'ebá. Ninia bele mai iha husi 1 dólar, 2 dólar, i nanti se haree ba iha komunidade lokál ida iha ne'ebá, no mós ba tarifa ba ema ne'ebé internasionál, ida-ne'e se haree. Agora daudaun iha ne'ebá ami halo ne'e mak hanesan ita haree uluk ba iha kondisaun, ita kondisaun ida ne'ebé hanesan favór, merese para ita bele halo uluk mak ida-ne'e estrada, bee moos, kafetaria, hanesan ita bele dehan katak restaurante ki'ik ida iha ne'ebá, no mós casa de banho ne'ebé kompleta ho ninia bee manas, fasilidade sira. I no mós hanesan fatin para aban-bainrua bele fa'an hanesan souvenir sira ne'ebé. Ida-ne'e mak agora daudaun ami hahú la'o hela, no mós spot ba fatin sira ne'ebé mak hakarak hasai foto ho letra ida ne'ebé ami tau iha fatuk lolon. Fatin ne'ebé ita spot ida ne'ebé ita halo ne'e mak hanesan spot ne'ebé hanesan, por ezemplu, hanesan iha foho aas ida ne'ebé ita halo fatin ema bele hamriik bá para hodi bele foto ba Maubisse tomak. I no mós iha ne'ebá ita hakerek letra, tau letra boot ida ne'ebé ita hakerek Ha'u Hadomi Maubisse. Se wainhira ema bá to'o iha Maubisse Vila, mak nia seidauk to'o ba iha fatin ne'e, ita bele prefere katak nia seidauk mai Maubisse. Entaun ida-ne'ebá mak ita lori Maubisse ida iha vila ne'e dook uitoan bá to'o iha Maubisse ida nia ninin ne'e, atu nune'e bele hatene liután katak, oh, Maubisse ninia furak ne'e ne'e barak tebetebes iha aldeia sira ne'ebé rurais uitoan. Iha atividades kulturál ida ne'ebé komunidade sira sei oferese ba vizitante sira tuir pakote ida ne'ebé aban-bainrua sira hakarak hili. Por ezemplu, hanesan ita haree katak dala barak ita simu ita-nia na'i-ulun sira ho tradisaun ida ita-nian. Ida-ne'e mós ita bele oferese ba turista internasionál sira. Tanba ami halo estudu ida katak ita ko'alia kona-ba turizmu globál, iha fatin seluk ita labele bersaing. Maibé ita só bele dezeña ou bele prezerva ita-nia kultura ida ne'ebé ita iha, ho ita-nia kultura ida ne'ebé orijinalidade, ida-ne'e mak aban-bainrua sai hanesan tarjetu de turizmu ne'ebé ita bele fa'an ba ema rai seluk, no bele atrai ema seluk hakarak haree. Além de haree paizajen ne'ebé furak, nia mós bele sente kultura moris iha ita-nia rain liuliu iha fatin ida-ne'e. Ida-ne'e mak ita sempre oferese ba turista sira. I agora la'o, ita la'o hanesan. Sâncio da Costa Martins João, hamutuk ho nia grupu ka komunidade Hadomi Kareta Tuan, deside hodi pasa férias fim de semana iha Rabilau. No komunidade ne'e hili Rabilau sai hanesan fatin hodi selebra aniversáriu ezisténsia komunidade Hadomi Kareta Tuan. Primeiru, iha 2022 ne'e, ami bá observa uluk fatin ne'e, kona-ba fatin ne'e, tanba ami iha ligasaun, tanba ho xefe suku Maubisse, ami iha ligasaun husi nu'udar kolega, hanesan mós membru de atrasaun Jeep Community, ami halo survei uluk iha Rabilau ne'ebá, ami haree fatin ka fatin ida ke virjen, fatin ke matak, fresku, ba futuru ne'e fatin bele sai di'ak ba vizitante sira atu bá halo, hanesan bá pasa férias iha ne'ebá atu nune'e bá halo camping família, nu'udar kolega sira ne'ebá. Ami deside katak dehan, depois de fila iha ne'ebá mai tinan rua liubá, tinan ida liubá, ami deside katak dehan se bele, ita deside to'o aniversáriu atrasaun ba dala sia ne'e, oinsá mak ita hanoin buka took dalan para ita atu bá hamutuk halo ba dala sia ne'ebá, para atu anima komunidade ho povu sira iha fatin refere. Entaun ami la'o ho saida mak ami iha. Maibé ami-nia inisiativa ne'e de'it. Oinsá mak bele halo rame fatin ne'ebá, oinsá mak atu promove fatin ne'e atu ema barak hatene di'ak liután ba futuru. Iha atividade ne'e, Prezidente da Repúblika, José Ramos Horta, mós hola parte hodi halo viajen hamutuk ho komunidade ne'e, ne'ebé hahú husi Aitarak Laran, hodi halo konvoi to'o iha Rabilau. sira simu prezidente hanesan baibain, prezidente vizita fatin hotu-hotu, ho kultura ida ne'ebé orijinál iha fatin refere, no mós simu ho atrasaun sira ne'ebé sira halo, liuliu husi kultura ne'ebé aprezenta husi katuas sira. Depois iha ne'ebá mós husi labarik sira, hanesan transformasaun husi jerasaun tuan ba jerasaun foun. I iha ne'ebá mós fa'an mós hanesan produtu lokál ne'ebé orijinál iha ne'ebá. Atu nune'e parte ida ho prezensa Na'i Prezidente nian bele haree liután katak iha Timor, iha fatin refere, iha mós rekursu naturál ida ne'ebé ba oin Estadu presiza tau matan, no Estadu presiza dezenvolve ho di'ak atu nune'e ba futuru bele lori ekonomia di'ak ba fatin refere, no mós bele ba ita-nia nasaun Timor. Foin primeira vez prezidente to'o iha fatin ne'e, tula ain iha ne'ebá. I nia haree katak ba futuru nia hakarak sei loke hanesan festivál ka, ou kultura nian iha hanesan foin daudauk loke iha Ataúro, mós bele halo iha Rabilau. Tanba nia haree katak fatin ida-ne'e poténsia i fatin ida-ne'e merese para bele halo atividades kultura sira ne'ebé hanesan uluk iha Ramelau, iha Ataúro, i bele halo mós iha Maubisse, liuliu iha Rabilau. Maske iha difikuldade barak ne'ebé mak komunidade sira hetan durante iha viajen, tanba maioria kareta sira-ne'e tuan hotu. Maibé sira konsege to'o duni Rabilau hodi esplora Rabilau nia furak hamutuk ho Xefe Estadu. Entaun ami liuhusi asesór prezidénsia, ami fó konvite ida. Ami hatete ba señór asesór prezidente, ami hatete dehan hanesan ne'e. Ami-nia konvite ne'e, ami-nia intensaun mai la'ós atu hakarak Na'i Prezidente bá akompaña ami-nia aniversáriu ne'e. Ne'e la importante. Importante mak oinsá Na'i Prezidente bele to'o ba fatin refere para atu haree fatin ne'e, fatin ne'ebé Rabilau ne'e. Atu ba oin ne'e, atu Na'i Prezidente hakarak ne'e, Na'i Prezidente bele to'o duni ba fatin, vizita fatin ne'e, para atu ba oin Na'i Prezidente bele hanoin katak dehan, além de ita stay ba liur, nusá la ita la promove ita-nia fatin turizmu ne'ebé mak agora iha daudaun sei Rabilau fatin ne'ebé ke furak tebetebes, matak ida para mate, fresku, atu nune'e para atu ema hotu-hotu bele atrai ema barak bele bá liután iha fatin ne'ebá. Ami agradese tebes tanba Na'i Prezidente bele to'o iha ne'ebá. Ami iha ne'ebá Na'i Prezidente hameno buat barak mai ami, hakarak dehan nafatin tenke haree, tenke nafatin buka tuir fatin ne'ebé mak hanesan, por ezemplu, fatin turizmu ne'ebé mak ita hakarak atu nafatin bá atu dezenvolve. Ami mós Estrasaun Jeep Community ne'e, ami-nia vizaun ida mak, ami-nia misaun ida mak oinsá mak buka tuir fatin turizmu ne'ebé mak karik ema barak la hatene, ami to'o duni iha ne'ebá, atu halo promosaun liuhusi vídeo ki'ikoan-ki'ikoan sira ne'ebé ami fahe tuir ami-nia status WhatsApp ne'e. Atu nune'e ema barak hatene. Entaun iha momentu ne'ebá, ami-nia ezije ba Na'i Prezidente mós, ami la husu buat barak, ami husu mak hakarak husu ba Na'i Prezidente ne'e, ida mak inisiativa ami hakarak mak hakarak husu oinsá mak Na'i Prezidente bele fó tempu ka fó oportunidade mai ami, para oinsá ami bele urus ami-nia kareta ne'e, ami bele rezolve ami-nia kareta plat mutin. Kona temi ba Rabilau ne'e, kaitan mós ho relasiona ho mós trasaun ona. Ne'ebé, buat ne'ebé atividade ne'ebé mak kona iha Rabilau, ami prontu, ami trasaun prontu para suporta 100%. Ne'e la dúvida. Ne'ebé karik Na'i Prezidente hateten katak tinan oin iha Festival Kultura ne'ebá. Ami mós, parese ke ami mós membru de para preparasaun ba simu bainaka sira ne'ebé mak iha Rabilau rasik. Komunidade sira-ne'e husu ba Prezidente atu bele realiza festival kulturál iha Rabilau, nune'e bele dada turista sira husi rai-liur, hodi esplora barak liután sítiu turístiku komunitáriu sira iha Timor-Leste. Estrasaun Jeep Community ne'e, primeiru ami harii iha 2014. Iha tempu ne'ebá, kuaze kareta tuan barak iha Dili laran. Iha momentu kuandu Estrasaun Jeep Community ladún harii, iha kolega sira off-road. Sira halai off-road iha Tasi Tolu, iha Tibar, iha fatin hotu-hotu. Ami deside katak hamutuk iha Estrasaun Jeep Community. Tanba iha nasaun ida, tenke ser iha buat ne'ebé mak buat sira hanesan ne'e, hanesan iha buat ema ne'ebé gosta sasán antigu vintage sira-ne'e. Hanesan mós Na'i Prezidente mós, nia mós iha sasán vintage. Entaun dala ruma karik Na'i Prezidente nia prezensa ne'ebá mós, tanba haree mós, tanba husi komunidade ne'ebé mak konvida Na'i Prezidente mós, ke ema ne'ebé mak gosta sasán vintage, hanesan kareta antigu sira-ne'e de'it. Ne'e mak karik ida-ne'e mós bele halo Na'i Prezidente tertarik ida, halo nia hodi konsege bá to'o akompaña ami bá to'o iha fatin refere. Iha problema ki'ikoan ida rua sempre iha tanba kareta tuan la'o tenke iha ruma bee manas, estrada ba metin. Tanba kareta para kleur, depois atu arranka ona ba fatin ida, foin hamanas, tau bateria ba hamanas, cek oli, cek buat sira-ne'e hotu tiha, depois ami tenke arranka kareta. Entaun ba to'o dalan kalan, iha difikuldade, masa kareta ha'u dehan ne'e bee manas ba, se estrada ba manas, se kareta ne'e aat, parte ne'e aat, tenke para. Tantu mós Na'i Prezidente nia kareta mós, iha momentu ne'ebá mós, kompara kleur ba mós, konsege aat dalan, entaun ami, hosi ami-nia ekipa trasaun duni mak tula ba Na'i Prezidente, hodi ba to'o Aileu, hodi hein ba Na'i Prezidente kareta di'ak, mak foin mak hodi akompaña ba Na'i Prezidente, hodi atu ba fatin Rabelau. Tanba momentu ne'ebá, tanba la'o kareta aat barak, Na'i Prezidente kareta mós aat hotu, entaun kolega barak, kolega kareta aat, entaun sira to'o ne'ebá kuaze de, por volta de 2 horas ida hanesan ne'e. Sin, foin to'o iha Rabelau. Ami-nia vizaun ne'e mak oinsá atu haree kbiit lai karik ami iha forsa atu ajuda, ida-ne'e mak ami oferese, ami tenke to'o duni ba. Ida parte mós ami-nia vizaun ne'e mak ami sama atu hodi buat ne'ebé pozitivu atu iha komunidade ne'ebá, atu oinsá komunidade bele banati tu buat ne'ebé mak ita bá hamutuk ho komunidade ne'ebá, ita fahe esperiénsia ne'ebé mak ita iha, oinsá mak ita atu dezenvolve sira ho buat ne'ebé ki'ikoan. Ida-ne'e mós parte ne'ebé dezenvolve ba nasaun hotu, ida-ne'e mak ami-nia hakarak. Suku sira iha poténsia barak ne'ebé seidauk hetan prosesu di'ak, liuliu iha setór turizmu. Suku ida-idak iha poténsia, maibé dala ruma komunidade sira ne'ebé hale'u, sira rasik la haree poténsia ida-ne'e. Suku sira iha Timor-Leste bele sai fatin potensiál turístiku, bainhira komunidade, autoridade sira no governu bele dezenvolve didi'ak potensiál turizmu suku nian.